Thursday ni jan pung 12, Friday ni a chu hiche kitetna chu hung kikhah ahin. Hiche dungjuia chu first, second, third chu kahin hol doh u ahin. Hiche hung kibol louna pen hi ajeh tamtah umin. Ipi ham, gasei ding chun first late hin a share u hi 1.9 million alhing in. 1.9. Gapha late hi chu seidoh nau tin. Chu hi in, aban in, sei bang in chun, Bethel Parish a hin, Bethel ti ding le Nongthymmai Parish ahi e. Amaho khat a lamkai pa hung in tin. Amaho hin, amaho hi hiuve. A share u hi 1.9 million hin, tu hin 2 million alhing tai. Aban le likes hi 2.6K, 2600 ahi in likes na. Aban in dang dang ho chu follow, dang chu amaho a kon in tamtah hung in. Chim kibol jou a kon a Instagram a follower kibe hi 1000 ahi. Aban a second la chu hi le Nongrim Hills Parish ahi. View langa sim dinga chu tam pen ve, tun view chu 1 lakh ahi tai. Tun third a ding Emmanuel Parish hin, Laimukhra na. Laimukhra Parish te. Na be tu te. Department.